olukorras eksib. Vise muidugi oli keeruline selja taha, aga ja just enne seda oli kõik hästi tehtud. Aga. Ja läks umbes sarnasele väga raskele viskele ka Petšukevičius. Ega ta on vigastada saanud, ei, õnneks on kõik paigas. Nii, ja leedulane, teine leedulane Vilmanta Stiilis astub seal tema kaitseks välja ja ütleb kohtunikele, et viga ei vilistamata, aga saab hoiatuse. Keegi sai nüüd vea, näidad jaa, aga saigi Stiilis minu mõnest vea seal. Tähendab, mitte tehnilise vea, sai aga sai võitlusest laua. Ja hoiatuse lisaks. Siis, ja hoiatuse lisaks, jah. Nii et miinus üks Rockil ja vastastel ka vaba visked. Ja on olnud väga tasavägine esimene poolaeg ja mis toimub Rumeenias. Seal on 3.25 mängu lõpuni ja Krasnaja Krõlja on 6 punktiga peal 71-65, nii et ka seal ei ole mitte midagi veel selge. Siin nüüd siis väike arusaamatus selles, et kes läheb vaba viske viskama. Joone peal läks nii-öelda esimese number ja, neli. Aga ja nüüd, ei, nüüd antakse ikkagi number neli viskab. Ja vastas meeskond on üks paremaid vaba viskajaid.